Oci, signore. Guardate! Oh, ben, adeso vedemo qua noaltri cosa che femo. Oci, e giremo par qua. Oh là. E dopo se metemo n'altra volta. Una, e na due, par qua. E na tre par che altra parte. Oci. Op. Alà. El brinco, eh? No, tornando, dopo, io più avanti. Perfeto. Oh, el giro. Sono da riese a questi signori qua un po' come vengono fatti, così velocemente. È la lana, questa lana, aperta a vari strati, viene aperta, messo vari strati, così. Cinque strati ci vuole mettere, uno sopra l'altro, poi viene formato due pezzi, dopo viene messo sopra questo, infeltrito il pezzo sotto, piegato all'interno i bordi, sopra gli altri cinque strati e piegati all'interno sempre i bordi, perché non si vede la cucitura. E poi si infeltrisce con acqua tiepida e sapone finché diventa rigido così il cappello, poi si dà la forma che a uno desidera. Qua non ne passa in questi cappelli e è molto leggeri. Ma con l'acqua e il sapone? No. Meti zo el panin. Perfeto, l'angoleto qua, che abbiamo sempre il factotum che... Mi so el medico curante, signori. Mi ve curo qualsiasi malatia. De sotobanco, o anca tabaco. No, l'omo fa pendolite, cosa... E se qualchedun se presta, go el zugo dele tre carte. E se qualcun che se presta el zugo, la signora. Vanti, vanti, vanti. Vardi, vardi ben le carte. L'aso vince, l'aso vince sempre, in qualsiasi roba. Sempre l'aso che vince. Aso vince. Aso vince, dove l'aso? Ciao, el bonza. Qua abbiamo l'angoletto dei salumi e formaggi. Uvi freschi, signore! Siamo a posto con i nostri uvi. Stamattina sì. Guarda che domanda le femene, però. Sa come che xe la barzelleta? Una volta che ga dito, senti che i omini una volta che ga dito che gaveva tre ovi. Sì, va. E cosa xe suceso? Cuo, cuo, ga dito, so ndato al museo. Sì, una volta che gaveva tre ovi. Sì, va. Fasoi da samenar. E se volete pronte i ovi, i sparesi freschi. Dai qua che te femo, ma se... Ah, pronti? Oh, siora, coi ovi qua. Guarda che bei sparesi! Ciochi, sparesi, coe, par femene de poe, chi xe che ghe voe? Ma che bel maseto de sparesi qua, un chilo gaiardo! Varda che bei che xe sti sparesi! Qua i ovi! De qua, de qua, varda, siore! Femene! No, qua! Sa la barzelleta qua, che xe? Sa la barzelleta qua, che xe? Fai vedere al paron qua, se vuoi rusare qualcosa qua. Varda qua co le misure. Eco qua, varda. Ma quanto? Tanto, poco, medio qua. Varda che lucida. Varda che lucida che vien. Qua te fè a magnare ben, vedi tu. Ostia! Qua vien tuto ben neto. Femene, vegni qua a comprare. Qua che xe i ovi. Qua che xe i ovi, dai, fumante. E quelo de prima, ho detto da finire. Beh, adeso sì, sì, si trova tuto. Che xe el nome? Se vuoi tornare qua, tu qua, no? Parché me toca portarse dentro, dentro, poi e passare la machina, no te si fatto... Prima de andar via. Torna a casa, prima de andar a casa, parché qua... Prima de andar a casa via. Sì, sì, sì. Passare qua, tanto pomerigio xe aperto, pol passare. Fai sentire come che la sona. La fa sentire come che la sona. L'ho mai vista. Adesso quella, se devo essere sincera. Eco, alora, da dove xe, siora? Mi? Cosa che ghe lo diga? Parché Verona xe de più, dai. No, veronesi tuti mati, eh. No, no xe vero. Vicentini magna gati, quindi. Certo. Ma mi so la vicentina. Mi so la vicentina. Go sposà un vicentino. La pignata, te ciapi. Femene! Tece, pignate, femene! Col buso, sensa buso, tece, eh! Signore, guarda che io tuti a mano, a un bon preso, se te la fa na sotogona pa posata, varda. Varda che bel. Bon preso.